Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ miˬ ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka nehˉ 9 te leh 11. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka nehˉ 9 te leh 11. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˬ yawˇ htaꞈ yuˬ taˆ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ taˆ-e chehˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ hui chiˇ nyi chehˇ htaˇ, hpu ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh ve chaw nyiˇ g'aˇ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ nyi chehˇ ve le? Nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ-e ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo taˆ k'oꞈ-e ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ-e ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha chiˇ taˆ-e ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi 40 haˉ chehˇ taˉ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ taˆ-e ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka nehˉ 1 te leh 11 teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi maˇ chi ha pa 31 nyi aꞈ shawˍ k'o, 40 nyi k'awꞈ shawˍ-a ve lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ-e ve k'oˆ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ yawˇ hui shaˉ naˉ kaꞈ jehˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, pawehˇ te ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ leh g'aˆ hu jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˉ ceˬ g'aˆ ca chiˇ la ve ngaˬ hui mawˬ jaw tuˬ yoˬ le. Miˬ chaˇ hk'oˆ chehˇ ve g'aˆ yehˉ chi aˉ ceˬ lonˉ poˬ yaꞈ la teˇ pawˆ teˇ hkui sheh leh, hkui sheh laˇ laꞈ sheh laˇ teˇ pawˆ teˇ nuˆ chiˇ leh, oˇ chiˇ taˆ-e ve, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ chehˇ-oˬ, chiˇ taˆ-e ve yawˇ caˇ ve naˉ, aˉ ceˬ chi k'ai tuˬ aˉ ceˬ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ te nawˉ ha pa hk'aw taˆ-e ve, le satellite taˆ-e ve caꞈ poˬ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehˇ laˇ ve nyi kaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve le. Aˬ miˍ bawˇ lonˉ te leh g'aˇ hteꞈ beuˆ meuˆ meuˆ meuˆ, aˬ miˍ bawˇ te leh naˆ, nawˉ mvuhˇ hpeꞈ lo taˆ leh nawˉ mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ taˆ-e ve, mehˆ hk'oˆ hk'a lehˬ taˆ-e ve oˇ teˇ hpaˍ nawˉ mvuhˇ hpeꞈ poˬ hpeꞈ poˬ la kaꞈ lo te to-a leh ha pa hk'aw te to-a peuˬ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ ce la leh miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ yaꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ ve. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ taˆ-e ve chi aˉ ceˬ g'aˆ yuˬ ve hk'e te taˆ-e ve nehˬ naˍ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ha pa hk'oˆ taˆ-e ve caꞈ poˬ lonˉ taˆ-e ve hk'e le te taˆ-e ve, hk'aˬ hk'e te taˆ-e ve naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ aꞈ hteˇ lehˬ g'a k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ-e ve chaw yawˇ hk'aw taˆ-e ve mehˆ, G'uiˬsha awˬ to pui yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hteˇ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve lehˬ, choˬ kaˬ lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sha hpaˇ lo mui taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ yehˇ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ chi chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ suh leh hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ taˆ-e ve hk'e le, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ mvuhˇ haw aˉ caw peˍ loˍ lonˉ te meuˇ-a laˇ leh, yuˬ k'ai laˇ ve chaw maˇ moˍ k'oˆ ve Eˇliˇyaꞈ mehˇ-oˬ, hk'aˬ k'ai ve Eˇliˇyaꞈ oˇ ve mehˇ oˇ ve chi G'uiˬsha geh k'ai ve, aˉ caw peˍ caw law te yuˬ k'ai laˇ ve ceh tiˉ mawˬ ve, hk'aw gaˬ ve le G'uiˬsha geh gaˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. K'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo Eˇnawˆ kaꞈ le, shehˆ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh te toˆ taˉ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ le yuˬ teh taˍ ve, yuˬ faˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh yawˇ htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yuˬ tawˆ-a leh yawˇ geh chehˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Eˇnawˆ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh yawˇ geh chehˇ tcuh ve hk'e le, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh yawˇ geh yuˬ faˉ-e ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ geh te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh taˆ-e ve chi awˬ hoꞈ ha maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yuˬ taˆ-e piˇ-a ve, G'uiˬsha yuˬ k'ai ve mehˆ k'o G'uiˬsha geh taˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ-e ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve vawˆ ciˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e nyi ma sha leh awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve le tehꞈ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, shehˍ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, 40 nyi 40 haˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˉ ve leh k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve, k'oˆ ve chi ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ yaꞈ la leh ca te la ve kanˉ peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo te ve kanˉ teˇ maˬ peu-eˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ peu-eˬ ve awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ yawˇ awˬ k'awꞈ yuˬ taˆ leh nawˬ G'uiˬsha geh awˬ chiˇ k'oꞈ e laˇ tuˬ ve, g'a hkanˍ tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˉ peuˬ a laˇ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ve maˇ heˆ law le. Miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ve mehˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ chehˇ-o ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ tuˬ ve leh bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hawˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ teˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve ve. Yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve k'oˆ ve chaw, aˉ yaˇ k'awꞈ taˆ e ve hk'e le, mvuh kuiˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ-o leh miˬguiˬ awˬ maˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ve mehˆ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ hk'a htaˆ kaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ, yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi chaw toˍ hpfuhˇ lo maˇ leh k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Nawˬ hui nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha kaꞈ yoˬ, ngaˬ yoˬ, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu chehˇ ve, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve, chehˇ kuiˬ leh gu peuˬ k'o nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to peu kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve hk'e le. 1 Teˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a suh k'oˆ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'o, ngaˬ hui ve awˬ to aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve awˬ to tiˉ k'o miˬguiˬ jeꞈ aꞈ hpehꞈ pa taw miˬguiˬ chaw toˍ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo ceh peuˬ aˉ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha chaw teˇ pawˆ tiˉ awˬ to aꞈ hpaˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a ca taˆ e leh chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a k'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve law. Chi bawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve k'oˆ ve chaw, yawˇ geh lo ngaˬ hui g'a ca chehˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu k'ai taˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma sha tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cheˇ taˆ k'oꞈ e ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui g'a taˍ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law k'oˆ ve chi ve htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ htawˆ hkanˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ taˆ k'oꞈ e a laˇ hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ peuˬ puiˉ ve, maˇ leh puiˉ ve, g'aw nyi maˇ g'a ve awˬ yanˇ co ha a shaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te yonˍ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te nyi hk'aˇ suh hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ e ve pa taw, ngaˬ hui g'a ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ, maˇ peuˬ maˇ leh ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ geh hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yawˇ geh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e ve a shaꞈ g'a tuˬ ve yoˬ law k'oˆ ve chi leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e ve pa taw, ngaˬ hui ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e ve yoˬ. G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ce. Oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve chi awˬ hk'aw leh, caˇ htaiˍ hk'awꞈ la ve maˇ heˆ-oˬ. Suhˉ jehˬ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn pon teˇ pawˆ laˬ ve awˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, taˆ k'oꞈ e ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ chi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ laˇ maˇ yonˍ laˇ k'oˆ ve ceh suhˉ jehˬ tuˬ ve cawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ chi a shu shiˍ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ pa kaꞈ, yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ, chi hk'e htaˇ gaˬ k'o yaꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ hk'e htaˇ k'o gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ, awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ tiˍ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, yaꞈ jaˇ ve, hpiˆ jaˇ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve, dawˇ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ, maˍ hk'aˇ, sheˆ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'a dehꞈ gu law taˍ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ gu law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi taˆ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e ve pa taw ngaˬ hui chi hk'e le ve daꞈ ve awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ taˍ ve teˇ hpaˍ chi ca dawˇ guiˇ a ve yonˍ ve maˇ heˆ law. Awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve law. Hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ ceh maˇ heˆ law. A shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha hk'a dehꞈ dehꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ e ve hk'e k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ taˆ k'oꞈ e ve geh teˇ geh yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ cawˬ taˍ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma yeˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'a dehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gaˬ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ e ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ g'a, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a taˆ e tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ hpaˆ daꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ leuˉ leh yawˇ k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ceh mvuhˬ tawˆ mvuhˬ keu ve hk'e peuˬ taˉ tuˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ g'a shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ e ve lehˬ, ngaˬ hui ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ leuˉ leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ maˍ laˇ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve chaw htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw, a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ maˇ taˇ peu sheˍ htaˇ